Sangai Festival touba yaroi haina khongjang changsankre Asok apan yaokhibaga loinana COCOMI gi meehut khara police na phajankre. Matam kuina lepluraba matung handak nauhonana pangthokadoriba Sangai Festival ase Manipur gi irang asina awa ana tarba mayumakaida hanjindana leiriba IDP singi pukning gi awaba khangbiraga COCOMI amadi IDP amadi Manipur gi mafam kayadagi lupsing amadi miyoi kayana festival asibu pangthokpidanaba haizaduna lakhibani. Masigi ona tainabadaga mena festival asi pangthoknaba honareiba asigi mayokta ngasi festival asigi main event sinfam oiriba palace compound leiba hapta kangjaibongda miyamna thomjilakibani. Masida police amadi protesters singi marakta muknabadagi miyoi khara asogapan nangki amadi COCOMI gi meehut khara fagatki.